Jetzt ist die Zeit, wir beten an. Komm, jetzt ist die Zeit, gib ihm dein Herz. Komm. Ce soir, Wir sind da, weil wir dich lieb on est là, haben. Seigneur, parce qu'on t'aime. Das ist der Grund, warum wir da sind. C'est la raison pourquoi on est là, Weil wir dich lieb haben. parce qu'on t'aime. Und weil wir dich lieb haben, Et parce que l'on t'aime, möchten wir gehorsam sein. on veut t'obéir. Wir möchten unsere Gefühle wegmachen. On veut enlever nos sentiments. Wir wollen aus dieser Liebe raus dir dienen. Et de cet amour qu'on a pour toi, on veut te servir. Wir wollen heute Abend mit dir Reich Gottes bauen. On veut construire le royaume de Dieu avec toi. Und du sollst jede Ehre bekommen. Et tu dois recevoir toute gloire. In Jesu Namen. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Dankeschön. Merci. Einen schönen guten Abend. Bonsoir à tous. Ich finde es heute Abend ein bisschen ganz komisch, Ce soir, je trouve que c'est un peu bizarre weil ich habe gerade auf YouTube geschaut parce que j'ai regardé sur YouTube und sind hunderte Leute gerade jetzt mit uns verbunden. et en ce moment, il y a des centaines de personnes qui sont avec nous Die là, Schweiz. au culte. En Suisse, Österreich, en Autriche, Belgien, en Belgique, en Frankreich, France, Kanada. au Canada. Ganz viele Leute, die heute Abend da Il y a sind. tout plein de gens qui sont avec nous ce soir. Und dann werde ich mich ab und zu konzentrieren für die, die zuschauen. Et parfois, je dois me concentrer sur les gens qui nous regardent aussi. Ihr seid alle willkommen. Vous êtes tous les bienvenus. Les francophones, soyez tous les bienvenus. Die Franzosen seien alle willkommen. Französisch Sprechende. Französisch sprechen. Da gibt es ja Belgier, gibt Schweizer und noch viel mehr. Das Ja. kann er. Merci. Okay, Merci. ich glaube, es ist wichtig, Je crois que c'est important zu wissen, wir sind im Geist. de savoir qu'on est dans l'esprit. Und dass heute Abend hunderte Leute, haben das noch nie erlebt, schon am 7:30 waren hunderte Leute auf YouTube drauf und haben gewartet, reinzugehen. Et il y a des centaines de personnes qui sont avec nous. Et à 19h30, il y avait déjà des centaines de personnes qui attendaient qu'on commence. Und sie haben Sender, ohne dass ich gefragt habe, in Frankreich diese Nachricht schon drauf gemacht, dass wir heute Abend beten können. Et ils ont déjà en France mis sur YouTube, ils ont déjà mis pour qu'on nous voit en France. Das ist so, wie Gott alles vorbereitet hat. C'est comme ça si Dieu avait déjà tout préparé d'avance. Und ich glaube, wir werden eine gute Woche Et erleben. je crois qu'on va avoir une très bonne semaine ensemble. Heute Abend habe ich etwas, wie nicht für alle Leute sind. Ce soir, j'ai quelque chose qui n'est pas pour tout le monde. Und wenn du Angst bekommst, Et si jamais tu as peur, darfst du noch schnell nach Hause gehen. tu peux vite rentrer chez toi. Du darfst schnell ausmachen. Tu peux vite éteindre. Aber vor, dass du ausmachst, Mais attends, avant que tu éteignes, frag den Herrn, demande le Seigneur, ist das von dir? est-ce que ça c'est de toi? Heute Abend möchte ich so ein bisschen den Unterschied machen Ce soir, j'aimerais un peu faire la différence zwischen Fürbitte entre l'intercession und die wie herrschen mit Jesus et Christus. ceux qui règnent avec Jésus-Christ. Die Bibel sagt, wir sollen herrschen mit Jesus Christus in der unsichtbaren Welt. La Bible dit il faut que l'on règne dans le monde invisible avec Jésus. Es ist nicht falsch, Fürbitte zu machen. Ce n'est pas faux de faire de l'intercession. Ein Mann hat mal geschrieben, Un homme m'avait écrit, ich bete und ich segne die Politiker das Land. moi je prie pour les politiciens et je bénis le pays. Und das langt. Et ça suffit. Wenn es dem langt, das ist okay. Si à lui, ça lui suffit, c'est OK. Und das ist biblisch und das soll wer auch machen. Et c'est biblique aussi, il faut qu'on le fasse. Aber Gott ruft Leute, Mais Dieu appelle des personnes mit Jesus Christus zu herrschen. à régner avec Jésus-Christ. Und ich empfinde in meinem Herzen drin, Et je ressens dans mon cœur dass Gott mich gerufen hat, que Dieu m'a appelé eine Armee zu rufen, d'appeler une armée prophetische Armee, prophétique, die herrschen wird. qui va régner. Ich sage jetzt es ist kein Bibelvers, sondern es ist ein Vers von Napoleon. Je vais te dire un verset, c'est pas un verset de la Bible, mais de Napoléon. Es war ein großer Kriegsmann C'était un grand homme de guerre. und er sagte, die beste Verteidigung ist die Attacke. Et il disait la meilleure défense, c'est l'attaque. Stimmt das? Est-ce que c'est juste ça?
Und es hat viel zu tun damit. Et on a beaucoup à voir avec ça. Wenn eine Fußballmannschaft Quand une équipe de football nur auf Verteidigung spielt, ne se défendrait que, wird sie niemals ein Turnier gewinnen. il ne gagnerait jamais un match. Und wir wollen das Turnier gewinnen. Et nous, on veut gagner les matchs. Amen. Amen. Turnier. Les tournois. On veut gagner les Wir tournois. wollen dieses Turnier On gewinnen. veut gagner ce tournoi. Und das ist etwas, was auf dem Herzen liegt. Et c'est quelque chose que j'ai à cœur. Wenn wir herrschen wollen, Et si on veut régner, hat es immer etwas zu tun mit der unsichtbaren Welt. ça a toujours à voir quelque chose avec le monde invisible. Wir herrschen nicht im Gebet gegen Menschen. Dans la prière, on règne pas contre des humains. Und es geht nicht gegen Menschen. Et ça ne va pas contre les humains. Ich bin dagegen, Moi, je suis contre dass man sagt, die Russen sind die Böse, qu'on dise maintenant les Russes, c'est les méchants. die Europa ist sehr gut, Les Européens sont très bien. die Amerikaner sind auch gut Les Américains aussi sont und bons. die anderen sind die Böse. Et les autres, c'est les méchants. Ich tue nicht die Welt in zwei teilen. Moi, je ne sépare pas le monde en deux. Weißt du, die Russen sind nicht böse. Tu sais, les Russes ne sont pas méchants. Es ist die Geister, die hinten dran stecken. C'est les esprits qui sont derrière. Und wir werden nicht gegen Russland, gegen die Russen beten. Et on va pas prier contre les Russes. Und werden nicht sagen, Ukraine sind alles liebe, tolle Menschen. Et on va pas dire en Ukraine, ce sont tous des gens très gentils. Wir wollen in die unsichtbare Welt gehen On veut aller dans le monde invisible. und wir wollen sehen, wie Jesus sieht. Et on veut voir comme Jésus voit. Es gibt ein Buch von Rick Joyner, Il y a un livre de Rick Joyner. man hatte im Himmel eine Begegnung mit Jesus. Et au ciel, il avait une rencontre avec Jésus. Und Jesus hat ihm einen Satz gesagt, der hat mich sehr stark geprägt. Et Jésus lui avait dit une phrase, et cette phrase m'a très, très, très touchée. Und Jesus hat gesagt, ich werde keine Partei nehmen zwischen zwei verschiedenen Leuten. Jésus disait, je vais jamais prendre parti entre deux personnes. Und ich habe das Satz genommen. Et moi, j'ai pris cette phrase. Und ich habe Beispiel gelernt, wenn Ehe Probleme haben, Et par exemple, j'ai pris ça, et quand des gens dans un couple venaient me voir, es ist nicht nie jemand, die Recht hat. ce n'est jamais une seule personne qui a raison, 100%. à 100%. Nimm keine Partei. Ne prends jamais parti. Da kommst kein Ärger. Alors, tu n'as pas de problème. Jesus nimmt keine Partei. Jésus ne prend pas parti. Er sagt nicht, wenn der Krieg anfängt, Il dit, quand la guerre ich commence, bin von dieser Seite. je suis de ce côté. Sondern Jesus ist der Friedenfürst. Mais Jésus, c'est celui qui veut la paix. Und wenn du herrschen willst, Et si toi, tu veux dann régner, musst du anfangen zu glauben und zu sehen, dass es eine unsichtbare Welt gibt. alors il faut que tu crois et que tu commences à penser, à voir qu'il y a un monde Und invisible. heute Abend werde ich von dieser unsichtbaren Welt erzählen. Et ce soir, je vais vous parler de ce monde invisible. Und ich kann das vorstellen, Et moi, je peux imaginer dass es Christen gibt, qu'il y a des chrétiens die schon jahrelang in Gemeinde gehen qui vont déjà depuis des années dans des églises und sie haben noch nie etwas gehört von dieser unsichtbaren et ils Welt. n'ont jamais rien entendu de ce monde invisible. Es sind tolle Christen, Ce sont des gens, des chrétiens très gentils, die sind auch Fürbitter, ce sont des intercesseurs, aber es geht nicht weiter. mais ça ne va pas plus loin. Hast du Lust, dass es weitergeht? Est-ce que toi, tu as envie que ça aille plus loin? Hast du Lust, dass du eine andere Autorität bekommst? Est-ce que tu as envie, soif d'une autre autorité? Ich habe jetzt doch gerade eine Frage, aber nur für die Männer. Moi, j'ai juste une phrase, mais seulement pour les hommes. Wenn du ein Auto hast mit 100 PS Si tu as une voiture avec 100 PS, und ich könnte sagen, du, ich kann da so ein kleiner Chip einbauen, et je te dis, je peux te mettre comme ça un petit chip dans ton moteur, ich schenke dir je te l'offre, und plötzlich hast du 180 et PS. tout d'un coup, tu as 180 PS. Wird jeder Mann sagen, wow, das will ich. Tous les Ja, hommes ja. diraient, oui, oui, ça je veux, ça je veux. Okay, das war jetzt für Männer. Ça, c'était pour les hommes. Manche Frauen auch, ich weiß, Oui, ist okay. oui, il y a certaines femmes aussi, oui, oui, oui. Bleib im Geist. Ich glaube, es ist wichtig. Je crois que c'est important. Gott möchte so Chip uns einbauen. Dieu voudrait nous donner des chips comme ça. Glaubst du das? Tu crois ça? Gott möchte uns so Chip einbauen, Dieu voudrait mettre des chips wo comme du ça? gebetet hast mit 100 PS. Quand tu as prié avec 100 PS, Plötzlich hast du 180. tout d'un coup, tu as 180. Gott hat viele Chip vorbereitet Dieu a préparé beaucoup de chips comme für ça seine Kinder. pour ses enfants. Aber du musst bereit sein, in eine andere Ebene Mais gehen. il faut que tu sois prêt à aller dans un autre niveau. Heute Nacht Cette nuit, bin ich aufgewacht. je me suis réveillée. Es war so kurz vor 3 C'était avant 3 heures. und ich hatte plötzlich Rückenschmerzen. Et j'avais comme ça mal au dos, Wie so Anfang von Hexenschuss. comme le début d'une sciatique. Und
Ja, ich wollte weiter schlafen, ich war müde. Je voulais continuer à dormir, j'étais fatiguée, Es wurde immer stärker mais ça devenait de plus en plus fort. und ich merkte, dass es etwas mir nicht normal ist. Et je remarquais que c'était quelque chose qui n'était pas normal. Ich kenne das nicht in der Nacht. Je connais pas ça la nuit. Und dann habe ich gewusst, jetzt muss ich aufstehen Et maintenant, j'ai remarqué et je savais que je devais me lever. und ich bin in meinen Gebetsraum Je gegangen suis allée dans ma petite salle de prière und ich wusste, es ist eine Attacke. et je savais que ça, c'était une attaque. Was macht man in so Sachen? Qu'est-ce qu'on fait dans cette situation? Oder was mache ich in dieser Sache? Qu'est-ce que moi je fais dans ces situations? Ich setze mich hin Je m'assieds und ich werde ganz ruhig. et je deviens tout calme. Ich fange nicht an zu beten, Je commence pas à prier so ganz wild, dans tous les sens, sondern ich werde ganz ruhig mais je me calme. und warte, bis ich spüre, dass der Heilige Geist ganz stark da ist. Et jusqu'à ce que j'entends que le Saint-Esprit est tout fort avec moi. Und ich warte eine Weile Et j'attends un moment und plötzlich spürte ich der Heilige Geist et tout d'un coup je sentais le Saint-Esprit und sagte, was ist los? et je disais qu'est-ce qui se passe? Und plötzlich sah ich, Et tout d'un coup j'ai vu, und das war nicht weit, 2-3 Meter weg, auf meine Terrasse, et c'était pas loin, c'était peut-être 2-3 mètres sur ma und terrasse. ich sah einen riesen Dämon. J'ai vu un immense démon Und ich wusste, es ist ein großer Dämon. et je savais que c'était un immense démon. Und wenn du dann im Geist bist, plötzlich hast du Offenbarung. Et quand tu es dans l'esprit, tout d'un coup tu as une révélation. Und ich wusste, er kommt von weitem her. Et mais je savais que comme ça de loin, Er kam von weitem her, il venait de loin, von Russland. il venait de Russie. Und es ist ein großer, ja, mit Verantwortung Dämon wieder gestanden Donc ist. c'était un très grand démon de Russie qui était là devant. Und was ich noch nie gesehen habe, hat ganz rote Augen gehabt. Et ce que j'avais jamais vu, il avait des yeux tout rouges. Und hat mich eine ganze Weile Et angeschaut. pendant tout un moment, il me regardait. Und ich sagte, Heilige Geist, was ist das? Et je disais, Saint-Esprit, c'est quoi ça? Und er sagte, ja, er möchte wissen, er wollte dich kennenlernen, er wollte wissen, wer das ist, wie in sein Gebiet reingegangen ist. Et il me disait, tu sais, ça, c'est un démon. Il voulait venir, voulait savoir qui tu étais, qui était rentré dans son secteur. Und er schaute mich an Et il me regardait. und ich schaute ihn an. Et moi, je le regardais. Und ich wusste, es ist jetzt eine geistliche Konfrontation. Et je savais que maintenant, il y avait une confrontation spirituelle. So sinngemäß, Dans ce sens-là, du wolltest mich kennenlernen, da bin ich. toi, tu voulais me connaître, là, je suis. Um 2:30 in der Nacht À 2h30 de la saß nuit. auf meinem Stuhl Donc, j'étais sur ma chaise. und ich habe ihn ja eine ganze Weile einfach so angeschaut. Puis, pendant tout un moment, je le regardais. Und plötzlich ging er weg. Tout d'un coup, il est parti. Und ich wusste ganz genau, Et je savais très bien, er hat es kapiert, lui, il a compris, ich werde von ihm keine Angst haben. je ne vais pas avoir peur de lui. Und dann habe ich Jesus gefragt, warum? Alors, je demandais à Jésus, mais pourquoi? Er sagte, ich habe ihm erlaubt, näher zu dir zu kommen. Il me disait, j'ai autorisé à t'approcher, Weil normalerweise, hat er gesagt, gibt es einen Schutz um dein Haus herum, dass die Dämonen nicht kommen können. parce que normalement, autour de ta maison, comme ça, il y a une protection pour que les démons ne puissent pas venir. Aber ich habe ihm erlaubt, ganz nah zu kommen, aber nicht so nah, dass er dich berühren kann. Mais j'ai autorisé à ce qu'ils viennent tout près de toi pour qu'ils te voient, mais pas pour qu'ils te touchent. Alles, was Jesus macht, hat einen Sinn. Tout ce que Jésus fait a un sens. Er hat es zugelassen, Il l'a autorisé dass ich ihn konfrontieren kann. pour que je puisse le confronter. Wow. Fängt es an bei dir so? Chez toi, ça commence à zzz, Wenn Dämonen quand les démons dich konfrontieren, te confrontent. wie machst du dann? Comment tu fais? Bitte, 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 Jesus, hilf mir. S'il te plaît, Jésus, aide-moi. Oder fangst du an zu sagen, Heiliger Geist, was ist los? Ou est-ce que tu dis, Saint-Esprit, qu'est-ce qui se passe? Es geschieht nichts, was Gott nicht zulässt. Rien ne se passe sans que Jésus ne l'autorise. Und Gott wird diese prophetische Gebetsarmee lernen, konfrontieren, aber sie wird auch konfrontiert werden. Et cette armée de prière va apprendre à confronter, mais elle va aussi être confrontée. Der Teufel wird uns probieren, Angst zu machen. Satan va essayer de nous faire peur. Und Gott lässt es zu, Et Dieu va l'autoriser dass du dein Glauben in Aktion kannst pour que machen. toi, tu puisses mettre en action ta foi. Und wenn du anfängst, hast, okay, ich akzeptiere die Konfrontation, Et toi, si toi, tu dis, OK, j'accepte la confrontation, wird Gott ein Chip einbauen, wie ein bisschen stärker ist wie vorher, hast mehr PS. alors Dieu va mettre en toi un petit chip, comme ça, toi, Chip. tu as plus de PS. Ja,
so elektronisches Teil. comme ça, une petite pièce électronique, Und plötzlich hast du mehr PS. et tout d'un coup, toi, tu as plus de PS. Es hat nichts zu tun, wie lange du gläubig bist. Ça n'a rien à voir combien d'années tu es croyant. Es gibt Christen, die sind 50 Jahre gläubig Il y a des chrétiens, ils sont croyants depuis 50 ans, und ihre Motor ist immer noch wie ein Trabi. et leur moteur est toujours encore comme un Travi. Weißt du was, du kannst frisch gläubig sein Tu sais, tu peux être un nouveau converti und mit dem Herrn ganz schnell gehen. et aller très vite avec le Seigneur. Nach kurzer Zeit kannst du geistlich eine Ferrari haben, Et en un court moment, tu peux avoir une Ferrari spirituelle. weil du akzeptierst alles, was Gott dir vormacht. Parce que tu acceptes tout ce que Dieu te présente. Ich erzähle nochmal ein Beispiel. Je vous raconte encore un exemple. Vor einige Jahre habe ich eine Freizeit gemacht mit Jugendlichen. Il y a certaines années, j'avais fait une semaine comme ça, un séminaire avec des jeunes. Ich glaube, die Sarah, wo ist meine Sarah? Je crois que Ist sie Sarah, im Raum drin? Ah ja, du warst, glaube ich, dabei noch. Sarah était avec. Und ich habe so vom Herzen gehabt, die Jugendlichen ein bisschen mitzuziehen. Et j'avais comme ça à cœur, comme ça, un peu d'emmener les jeunes avec moi. Und das war ein Freizeitheimort, wo es hat Christen gehört. Et donc, j'étais comme ça dans un endroit pour une semaine avec mes jeunes. Ça appartenait aux chrétiens. Und in der ersten Nacht Et dans la première nuit, war ich auf, je me réveille, 2, 3, 2 heures, 3 heures. und stand vor mir Et devant moi, debout, das Gesicht von einem Mann, il y avait un visage d'un homme, vielleicht 1 Meter. peut-être à 1 mètre de moi. Und er schaute mich an Il me regardait und er war richtig zornig. et il était en colère. Weißt du, wenn du plötzlich in der Nacht aufwachst Tu sais, quand la nuit, tu te réveilles tout d'un coup, und plötzlich steht so jemand vor dir comme ça, il y a quelqu'un comme ça devant toi. und ich wusste, es ist jemand im Geist Et je savais, c'était quelqu'un dans l'esprit. und er guckte mich an Et il me regardait. und seine Augen haben gefunkelt vor Zorn. Et ses yeux pétillaient de haine, de colère. Was mache ich? Qu'est-ce que je fais? Ich bete nicht. Je prie pas. Gott ist mit mir. Dieu est avec moi. Ich guckte ihn an Je le regarde. und er schaute mir in die Augen Il me regarde dans les yeux. und ich schaue ihn auch an. Moi aussi, je le regarde. Und etwas in mir sagt, Et quelque chose en moi me dit, du wirst mir keine Angst machen. tu ne vas pas me faire peur. Du wirst mir keine Angst machen. Tu ne vas pas me faire peur. Und ich spürte, dass die Konfrontation in meine Blicke und in seine Blicke ist. Et je sentais comme ça qu'il y avait une confrontation entre mon regard et le sien. Ich weiß nicht, wie lange es gedauert hat, 2, 3 Minuten. Je ne sais pas combien de temps ça a duré, 2, 3 minutes. Und plötzlich macht Tout d'un coup, ça fait chut, und er ist weg. et il est parti. Ist weggegangen. Il est parti. Ja gut, dann bin ich eingeschlafen wieder. Oui, après, je me suis rendormie alors. Der andere Tag Le jour d'après, hat mich das Ehepaar, wie dieses Haus hat, dieses Hotel hat, le couple qui était propriétaire de cette maison, de cet hôtel où on était, es waren wiedergeborene Christen, c'était des chrétiens nés de nouveau. haben mich mittags eingeladen, Kaffee trinken und ein Stück Kuchen auf ihrer Terrasse. Donc ils m'ont invité, ces gens, à boire un café gâteau sur leur terrasse. War sehr nett. C'était très sympathique. Und wie ich fertig war, Et quand c'était fini, sagt die Frau, la femme me dit, Piero, hast du heute Nacht Besuch gehabt? Pierrot, est-ce que cette nuit tu as eu de la visite? Und ich sag, wie meinst du das? Et je dis, mais comment, tu penses à quoi maintenant? Und sie sagt um 2:30, Elle disait à 2h30. ich musste so beten, ich war auf meiner Terrasse draußen. J'étais sur ma terrasse dehors, il fallait que je prie. Und da habe ich gesehen, wie etwas in dein Zimmer oben ins Hotel reingeht. Et j'ai vu comme ça, comme dans ta chambre, il y avait quelque chose qui rentrait. Und ich habe so beten müssen für Et dich. j'ai dû vraiment prier pour toi cette nuit. Da plötzlich habe ich gesehen, wie es wieder Et rausgegangen tout d'un ist. coup, j'ai de nouveau vu comme ça repartait. War interessant. C'était intéressant. Und ich habe dann der Schwester gesagt, Après, j'ai dit à cette sœur was war? ce qui s'était passé. Und dann sagte man, ich weiß, wer es war. Et tout d'un coup, le mari me dit, moi, je sais qui c'était. Und da war es fast zu viel für mich. Et là, c'était presque de trop pour moi. Na, jetzt sage ich, das kann doch nicht sein. Et je disais, mais ça se peut donc pas. Doch, doch. Si, si. Ich weiß, wer es ist. Moi, je sais qui c'est. Na, ich so, Et je disais, weil ich konnte den Mann total beschreiben. Parce que moi, je pouvais vraiment décrire l'homme. Und dann sagt er, Piero, warte, ich hol gerade das Foto. Alors, il dit, Pierrot, attends, moi, je cherche la photo. Dann geht er rein Alors, il rentre. und kommt zurück mit einem großen Bild. Il revient avec un grand portrait. Und da waren eine ganze Gruppe drauf. Il y avait tout un groupe. Und einer Mann mit dem Talar, Il y avait un homme avec un talar, mit so Vollbart. avec une grande barbe. Und dann sagt er, der war's. Et celui-là, c'était. Und ich gucke das Bild an. Et je regarde l'image. Wow, Waouh, das war er. c'était lui. Der war heute Nacht da. Und ich sagte, wer ist das? Et je disais, c'est qui cet homme?
ist unser ehemaliger katholischer Priester. C'est notre ex-prêtre catholique. Und da war ein ganz okkulter Priester. C'était un prêtre très occulte. Der hat mich mal, sagt der Mann, verflucht. Et il m'a maudit, moi et mon mari. Und ich war lange im Krankenhaus. J'étais longtemps à l'hôpital. Und er sagte, Et il disait, der Priester hat selbst gesagt, le prêtre a dit lui-même, meine Flüche sind stärker als meine Gebete. mes malédictions, mes mauvais sorts sont plus forts que mes prières. Und ich bin ins Zimmer gegangen. Je suis allée dans la chambre Ich habe gesagt, warum durfte der kommen? et je disais, mais pourquoi celui-là pouvait venir? Und der Herr sagt mir, weißt du, er herrscht im Geist in diesem, die ganze Gegend über diese 6, 7 Orte, ist er der Herrscher im Geist und er kann in den Geist gehen, so Sachen machen. Et il disait, mais lui, c'est le maître au niveau spirituel au-dessus, et il peut aller dans l'esprit, et il peut régner et aller où il veut. Und er ist sehr sauer, dass du in sein Gebiet reingegangen Et bist. il est très, très fâché que toi, tu es rentré sur son territoire. Und er hat mich konfrontiert diesen Abend. Et ce soir-là, il m'avait confronté. Aber ich habe nicht nachgegeben. Mais j'ai pas lâché prise. Und er ist weggegangen. Et il est reparti. Der Mann hat zu dieser Zeit noch gelebt. À ce moment-là, cet homme vivait encore. Der hat eine geistliche, okkulte Autorität gehabt, das zu machen. Il avait une capacité, une autorité pour faire ça dans le monde invisible. Der andere Tag Le jour d'après, haben wir Evangelisation gehabt on a fait de l'évangélisation und die ganze Jugendgruppe, die ich gehabt habe, hat gedient. et tous les jeunes qui étaient avec moi servaient ce jour-là. Und dann kam eine Frau Il y a une dame qui venait und dann erzählt sie mir, et elle me raconte, ihres Haus ist dämonisch so belastet. sa maison est possédée démoniaquement. Und sie hat den Blutpunkt mit ihrem Mann, mit den Kindern, mit dem Teufel gemacht. Et elle a fait un pacte de sang avec Satan, avec ses enfants et son mari. Sie hat sich jetzt bekehrt, Elle s'est convertie, aber es ist alles so schrecklich. mais tout est tellement terrible. Piero, könntest du kommen? Pierrot, tu peux venir. Ich habe einen Moment überlegt. À un moment, j'ai réfléchi. Ich habe gesagt, weißt du, ich komme nicht, aber ich schicke dir morgen so 6, 7 von unseren Jugendlichen, sollen Je für dich disais- beten. Non, moi je vais pas venir, mais je t'envoie comme ça 6, 7 jeunes, de nos jeunes, et ils vont prier pour vous. Und die gingen dann in dieses Haus hinein. Et ces jeunes sont allés là, dans cette maison. Ich erzähle das Ergebnis. Je te raconte maintenant le résultat. Sie haben sich alle bekehrt. Ils se sont tous convertis. Sie dienen alle dem Herrn, sie sind frei geworden. Ils servent tous le Seigneur et ils sont libres maintenant. Was ist passiert? Qu'est-ce qui s'est passé? Der Mann, Cet homme, der hat geherrscht. il régnait. Und ich bin in sein Gebiet Et moi, reingegangen. je suis rentrée sur son territoire. Und weil ich ihn konfrontiert Et habe, parce que je l'ai confronté, musste er die Beute loslassen. il fallait qu'il lâche sa proie. Das ist ein geistliches Prinzip. Ça, c'est un principe spirituel. Es kommt eine Zeit, Il y a un temps wo Gott Menschen ruft, où Dieu appelle des personnes, eine Armee, une armée, zu konfrontieren, à confronter, Autorität zu nehmen. à prendre autorité. Und wenn du bereit bist, diese Konfrontation, die Gott zulässt, Et si tu vas dans cette confrontation que Dieu autorise, dann wird Gott immer dich in eine andere geistliche Ebene reinmachen. alors Dieu va toujours t'emmener dans un niveau spirituel plus haut. Es gibt Christen, Il y a des chrétiens, das sind nach 10 Jahren, après 10 ans, sind sie immer noch auf der untersten ils Ebene. sont toujours encore au niveau le plus bas. Die brauchen immer noch Seelsorge. Ils ont toujours encore besoin de cure d'âme. Sie wollen nicht Ils konfrontieren, veulent pas confronter. sie wollen gestreichelt Ils werden, veulent être caressés. geliebt werden. Ils veulent être aimés. Weißt du, Gott hat mich gerufen. Tu sais, Dieu m'a appelé. Ich weiß, dass er mich gerufen Moi, hat. je sais qu'il m'a appelé. Und er hat nie gesagt, Et il n'a jamais dit, Piero, ich vergib dir. Pierrot, je te pardonne. Und jetzt werde ich dich segnen. Et maintenant, je vais te bénir. Segnen. Bénir. Finanziell, Financièrement. mit Familie, Avec famille. mit großer Gemeinde. Avec une grande église. Du wirst Anerkennung Tu bekommen. vas être connu. Du wirst Heilung bekommen. Tu vas avoir la guérison. Du wirst nie krank Tu sein. vas jamais être malade. Das hat er nicht gesagt. Ça, il n'a pas dit. Piero, ich rufe dich. Il a dit, Pierrot, je t'appelle. Willst du mit mir, für mich Reich Gottes bauen? Est-ce que tu veux pour moi, avec moi, construire le royaume de Dieu? Möchte Gott dir auch diese Frage stellen? Est-ce que Dieu veut aussi te poser la question à toi? Konfrontieren, Confronter. Autorität haben, Avoir de l'autorité. Reich Gottes bauen. Construire le royaume de Dieu. Der Heilige Geist möchte dir
mit dir sein, er möchte dir Sachen lernen. Le Saint-Esprit voudrait être avec toi. Il veut t'apprendre des choses. Wenn du ein demütiges, zerbrochenes Herzen hast Si tu as un cœur brisé, humble, und du hast Gott lieb von ganzem Herzen et tu aimes Dieu de tout ton cœur, und du möchtest Gott dienen, et tu veux servir Dieu, dann wird er dich rufen alors lui va t'appeler. und du wirst in eine andere Ebene Et reinkommen. tu vas rentrer dans un autre niveau. Das ist das, was ich heute Abend so gespürt habe. C'est ce que j'ai senti ce soir. Dass Gott zurzeit Menschen ruft. Que en ce moment, Dieu appelle comme ça des gens. Du bist ein Fürbitter Tu es un intercesseur und es ist gut. et c'est bon comme ça. Aber Gott möchte dich rufen, Mais Dieu voudrait t'appeler zu herrschen à régner über ganze Gebiete. sur des régions entières. Gott kann Menschen rufen, Dieu veut appeler des gens dass er herrschen wird über geistliche Mächte, die in seinem Ort, in seiner Straße wohnen. qui vont régner, avoir de l'autorité, qui sont dans leur lieu, dans leur rue, dans les endroits où ils habitent. Christen Des chrétiens, waren jahrelang pendant des années, eingesperrt in Religion, ils étaient enfermés dans la religion, in Kirchengemeinde. dans les églises. Und es war wie eine Deckel drüber. Et il y avait comme ça, comme un couvercle dessus. Du musst einfach treu sein. Il faut simplement que tu sois fidèle. Und du wirst eine schöne Predigt hören, deiner Beerdigung. Tu vas entendre une belle prédication à ton enterrement. Aber Gott sagt, Mais Dieu dit, ich werde die Deckel von vielen Kirchengemeinden hochheben. moi je vais lever le couvercle de beaucoup d'églises. Und Christen werden in eine andere Ebene Et reinkommen. les chrétiens vont aller dans d'autres niveaux. Sie werden herrschen. Ils vont régner. Sie werden herrschen. Ils vont régner. Hast du Sehnsucht danach? Est-ce que tu as soif de cela? Ich erzähle euch eine letzte Je Geschichte. vous raconte une dernière histoire. Was wenn man frisch gläubig ist, Tu sais, quand on est fraîchement converti, dann sucht man so geistliche Leiter, so wie Meister. on cherche comme ça des leaders spirituels, comme ça des maîtres à suivre. Leute, die Ahnung haben. Des gens qui savent de quoi ils parlent. Als ich frisch gläubig war, habe ich jemanden kennengelernt. Et quand j'étais fraîchement convertie, j'avais rencontré quelqu'un. Das ist ein ganzes Stück mein geistlicher Papa gewesen. C'était en partie un papa spirituel. Und das ist dieser Pastor Peter Schmidt von Frankreich. Et c'est ce monsieur Peter Schmidt de France. Es ist wahrscheinlich der Pastor, der die größte Gemeinde gegründet hat. C'est sans doute le pasteur qui a fondé l'église la plus grande. Papa Jean haben sie ihn alle genannt. Papa Jean l'appelait tous. Und der hat mir so gefallen, weil es kein Theologe war. Et cet homme me plaisait parce que c'était pas un théologien, Aber er war voller Geistes. mais il était plein d'esprit. Und er hat das Sachen erklärt, dass es so klick, klick, klick im Kopf gemacht hat. Et lui t'expliquait les choses pour que ça fasse comme ça, clic, clic, clic dans la tête. Und ich war auf einem Seminar bei ihm Et comme ça, j'étais à un séminaire chez lui. und dann erzählt er seinen Anfang. Et alors, il raconte ses débuts. Und das hat angefangen mit einem Traum. Et il dit, ça avait commencé avec un rêve. Und er war in der Stadt in Frankreich, in Mühlhausen. Et il était comme ça en ville, chez lui, à Mulhouse. In der Nacht geht er spazieren La nuit, il se promène. und plötzlich merkt er, dass jemand hinten dran läuft. Et tout d'un coup, il remarque que quelqu'un marche derrière lui. Und er dreht sich um Et il se retourne. und er sieht so drei, wie so Luftpuppe, die ungefähr 3 bis 4 Meter groß waren. Et il voit derrière lui comme ça, comme des poupées gonflables, à peu près de 3 mètres de haut. Und er wusste, es sind total dämonische Mächte. Et il savait que c'était vraiment des puissances démoniaques. Und er bekommt Angst. Et il reçoit peur. Und er läuft immer schneller. Il marche toujours plus vite. Und die laufen hinten dran immer schneller nach. Et ils suivent plus vite, restent derrière. Und er fängt an zu rennen. Et il commence à courir. Und er rennt. Et il court. Und die Puppe rennen hinter ihm Et ces nach. poupées continuent à le suivre. Und er ist verschwitzt, voller Ängste. Et il est complètement en sueur alors. Und er rennt über die ganze Stadt. Et il court dans toute la ville. Und plötzlich läuft er in eine Sackgasse Et rein. tout d'un coup, il est dans une impasse. Und er merkt, vor mir ist jetzt eine Mauer. Et maintenant, il remarque qu'il y a un mur. Und die 3 große luftgeistliche Wesen laufen rein. Et ces 3 êtres spirituels, très grands comme ça, le suivent derrière encore. Und er dreht sich um. Et il se retourne. Und er sagt, im Traum mache ich etwas Verrücktes. Et dans le rêve, il disait, je faisais quelque chose de fou. Und ich sagte, in Jesu Namen. Et il disait, au nom de Jésus, Er haut ab. vous partez maintenant. Und er hat gesagt, er war total überrascht. Und plötzlich sind die 3 abgehauen. Et il était très surpris parce que les 3 sont simplement partis. Und er wacht auf, Et il se réveille. sitzt im Bett Il est assis dans son und lit. total Il verschwitzt. était complètement en sueur. Sein Herz hat geklopft. Son cœur battait très fort. Und er wusste etwas. Et il savait quelque chose. Ich habe Autorität. Moi, j'ai de l'autorité. Dieser Traum Ce rêve, hat ihn gewechselt vom Opfer zu Täter. ce rêve l'a transformé
de Victim, en vainqueur, als Kämpfer. en battant. Ist plötzlich ein Kämpfer geworden. Tout d'un coup, c'est devenu un battant. Und er fing in diesem Gebiet an. Et dans ce domaine-là, il a commencé. Und heute hat er eine Gemeinde über tausende Leute, Et aujourd'hui, il a une église avec plus de 1000 personnes. Milliers de Personen Milliers de personnes. und in viele Länder drin. Et dans beaucoup de pays. Es hat angefangen, wie er geglaubt hat, dass er Autorität hat. Et ça a commencé quand il a cru qu'il avait de l'autorité. Ich war frisch gläubig Moi, j'étais nouvellement convertie. und als er einen Traum erzählt hat, Quand lui m'avait raconté ce rêve. ist es bei mir Offenbarung geworden. Et pour moi, c'était vraiment une révélation. Ich wusste, das ist von Gott. Et moi, je savais que ça, c'était de Dieu. Ich wusste es. Je le savais. Und dann fing es an in meinem Leben. Et alors, ça a commencé dans ma vie. Diese Konfrontationen. Cette confrontation. Ich könnte den ganzen Abend davon Je erzählen. pourrais te raconter de ça toute la soirée. Aber ich weiß, Mais je le sais, mein Erlöser lebt. mon sauveur, il vit. Ich weiß es. Moi, je le sais. Der wie in mir ist, Ce qui est en moi, er ist stärker. il est plus fort. Und wenn du das weißt, Et si tu sais cela, dann bist du bereit. alors tu es prêt. Dann bist du bereit. Alors tu es prêt. Wow. Ich möchte dich fragen, du wie da bist heute Abend, Et maintenant, j'aimerais te demander, toi qui es là ce soir, bist du bereit? est-ce que tu es prêt? Und du wie zu Hause bist. Toi qui es chez toi, Und du, wo ich getroffen habe als Gruppe, et là où vous êtes rencontrés en tant que groupe, seid ihr bereit? est-ce que vous êtes prêts? Bist du bereit zu sagen, ich will ein Herrscher werden? Est-ce que tu es prêt à dire, je veux être quelqu'un qui règne? Komm, wir stehen mal alle auf. Venez, levez-vous. Auch du zu Hause, Aussi toi, chez toi à la maison, du darfst da aufstehen. tu as le droit de te lever. Ich möchte gerne eine Proklamation machen. J'aimerais bien faire une proclamation. Ich werde es ein paar Mal sagen. Je vais dire ça plusieurs fois Wir werden es proklamieren. et on va le proclamer. Ich werde es auf Deutsch sagen. Je vais le dire en allemand. Und du wie Franzose bist, Et toi qui es français, spreche es so französisch aus. tu vas le dire en français. Gleichzeitig. En même temps. Der Himmel versteht's. Le ciel comprend ça. Und weißt du, wer noch? Et tu sais qui encore? Der Teufel auch. Satan aussi. Der versteht es. Lui, il le comprend. Er sieht dein Glauben. Il voit ta foi. Er sieht dein Glauben. Il voit ta foi. Wir werden diesen Satz proklamieren. On va proclamer ces paroles. Jesus ist unser Herrscher. Jésus est notre... Er müsste einen Moment warten. Ich will es einmal vorsagen, dass es auf die Franzosen auch hören. Jésus est notre Seigneur. Wir werden es jetzt miteinander proklamieren. Einmal ist Jesus ist unser Herrscher und einmal auf Französisch gleichzeitig. Donc en même temps, vous allez répéter, une fois les Allemands et les Français en même temps. Wir werden es proklamieren. On va proclamer. Seid ihr bereit? Vous êtes prêts? Bereit? Prêts? Sag es in die unsichtbare Welt hinein. On va le dire au monde invisible maintenant. Jesus ist unser Herrscher. Jésus est notre Seigneur. Jesus ist unser Herrscher. Jesus ist unser Herrscher. Komm noch einmal. Jesus ist unser Herrscher. Nur einmal. Jésus Jesus. est notre Seigneur. Amen. Empfang gerade Reçois der Ruf, l'appel, der Ruf Gottes l'appel de Dieu zum Herrschen. à régner. Empfang es gerade. Reçois Jetzt. maintenant, Wo du bist. là où tu es. Vielleicht bist du ganz allein Peut-être tu es tout seul in deiner Wohnung. dans ton appartement. Empfang gerade. Reçois maintenant. Die Zeit, wo du beherrscht worden bist, Là où toi tu as été dominé, ist vorbei. c'est fini maintenant. Du wirst von der Klagemauer weggehen Tu vas t'enlever de ce mur de lamentation und du wirst mit Jesus Christus et tu vas avec Jésus-Christ, durch die Führung vom Heiligen Geist par le Saint-Esprit qui va te diriger, herrschen, tu vas régner, Autorität nehmen. tu vas prendre autorité Und du wirst bereit sein, die Konfrontation zu akzeptieren. et tu vas apprendre à accepter la confrontation.
Jede Konfrontation, wie kommt, toute confrontation qui va venir, jede Attacke, wie kommt, toute attaque qui va venir, Gott hat sie zugelassen. Dieu l'a autorisé Dass du lernst zu konfrontieren, pour que toi tu apprennes à confronter, zu siegen, à avoir la victoire, eine neue Autorität zu bekommen à recevoir une nouvelle autorité und im Geist in eine andere Ebene zu kommen. et dans l'esprit à aller dans une nouvelle dimension. Bleib ganz ruhig vor Gott. Reste tout tranquille devant Dieu. Der Heilige Geist Le Saint-Esprit möchte jetzt mit dir reden. voudrait maintenant te parler. Manchmal ist es so wie etwas, die Stimme, wie da wo dein Gewissen redet. Parfois, c'est comme quelque part quand ta conscience te parle. Manchmal ist es nur ein tiefer Gedanken. Parfois, c'est simplement une pensée profonde en toi. Manchmal kannst du es auch dir hören. Parfois, tu peux aussi l'entendre. Der Heilige Geist möchte dir zeigen, Le Saint-Esprit voudrait te montrer was die letzte Zeit dich konfrontiert hat. ce que les derniers temps, qu'est-ce qui t'avait confronté. Er möchte nicht allein dir das zeigen, Il voudrait pas seulement te montrer, sondern er möchte dir sagen, du hast Autorität jetzt, mais il veut te dire, tu as l'autorité maintenant es zu machen. pour le faire. Vielleicht wohnst du in einem Haus und du spürst, da ist etwas da, wie Unfriede bringt. Peut-être que tu habites dans une maison, dans un immeuble, et tu sens qu'il y a quelque chose où il y a un peu pas de paix. Vielleicht ist ein Geist der Schwachheit, wie immer in deinem Leben kommt, Peut-être que c'est un esprit de faiblesse qui vient toujours dans ta vie, über deine Kinder. qui vient sur tes enfants, Oder es ist der Fresser, wie kommt, deine Finanzen angreifen. ou c'est celui qui vient bouffer tes finances. Gott möchte dir Offenbarung geben. Dieu voudrait te donner des révélations. Auch bei dir zu Hause. Aussi toi à la maison, Du wirst lernen zu konfrontieren. tu vas apprendre à confronter. Du wirst lernen zu konfrontieren, Tu vas apprendre à confronter der Geist der Angst. l'esprit de peur, Der wie probiert immer die Angst zu machen. celui qui veut toujours te faire peur. Du wirst lernen zu konfrontieren, der Ankläger. Tu vas apprendre à confronter celui qui t'accuse toujours, Der wie sagt, du bist nicht bereit. celui qui dit tu n'es pas prêt, Du bist nicht gut genug. tu n'es pas assez bon. Du wirst lernen, ihn zu konfrontieren. Tu vas apprendre à le confronter. Gott lacht über seine Feinde. Dieu rit de ses ennemis Und du wirst es anfangen zu machen. et tu vas commencer à le faire. Es kommt gerade über dich. Ça vient sur toi maintenant. Hör zu, wenn du jetzt da bist Écoute, si maintenant tu es là und du hast wie eine Offenbarung et tu as reçu comme une révélation und du siehst diesen Geist, wie dein Geist vielleicht sehr lange dich konfrontiert hat. et tu vois ces esprits qui longtemps te confrontaient, Du wirst sie heute Abend ce soir tu vas les confronter. Du wirst zu ihnen sprechen. Tu vas leur parler In Jesu Namen. au nom de Jésus Und sie werden gehen. et ils vont partir. Und diese Konfrontation wird von diesem Geist aufhören. Et cette confrontation de cet esprit va s'arrêter Und vielleicht wird Gott dir zulassen, andere werden kommen. et Dieu va peut-être autoriser que d'autres viennent alors, Größere. des plus grands, Und du wirst sie konfrontieren. et tu vas les confronter Und du wirst siegreich rauskommen. et tu vas sortir vainqueur de ça. Und ich bete, dass das Feuer Gottes kommt. Et je prie que le feu de Dieu vienne, Die Salbung des Feuers. l'onction du feu. Gott hat Moses gerufen im Feuer. Dieu a appelé Moïse dans le feu. Und dieses Feuer Gottes Et ce feu de Dieu soll kommen. doit venir Hier, ici, wo du bist. là où tu es. Es kommt über dich. Ça vient sur toi. Die Salbung des Feuers L'onction du feu, ist eine der stärksten Salbungen, c'est une des onctions les plus fortes zu konfrontieren. pour confronter. Wenn du da bist Si tu es là und du weißt ganz genau, et tu sais très bien dass Gott dich jetzt ruft, que Dieu t'appelle maintenant zu konfrontieren, à confronter, dann möchte ich, dass du das machst. alors j'aimerais que tu fasses ceci. Hier haben wir Platz. Ici, on a de la place. Wenn du weißt, dass Gott dich meint, Parce que si toi, tu sais que tu es appelé, toi,
Dann fang an, diesem Raum mal rumzulaufen Alors commence ici dans la salle à marcher und diese geistlichen Mächte zu konfrontieren. et à confronter ces puissances spirituelles Ihnen zu sagen, geht weg in Jesu Namen. et de leur dire, vous partez au nom Ich de werde Jésus. herrschen über dich. Je vais régner sur toi. Ich will über dich herrschen. Je vais régner sur toi. Und im Moment, wo du das machst, Et au moment où tu fais ça, wirst du die Salbung des Feuers spüren. tu vas sentir cette onction du feu. Sie wird freigesetzt. Ça va être libéré. Du zu Hause, Toi, à la maison, auch wenn dein Zimmer noch so klein ist, même si ta chambre est encore petite, fang an aufzustehen. commence à te lever, Laufe rum. marche simplement. Geh Va und fang an zu konfrontieren. et commence à confronter. Du wirst konfrontieren lernen. Tu vas apprendre à confronter. Du wirst lernen, wie die Salbung des Feuers über dich kommt. Tu vas apprendre quand le feu vient sur toi, cette onction. Und das, was du jetzt erlebst, Et ce que tu vis maintenant, Gott wird dich rufen, Dieu va t'appeler an Orte zu gehen, à aller dans des endroits, in Straße zu gehen à aller dans des rues, und dasselbe zu machen. à faire la même chose, Dasselbe zu machen. à faire la même chose, Zu herrschen. à régner, Dass diese dämonischen Mächte weggehen. que ces puissances démoniaques s'en aillent, Das Reich Gottes gebaut wird. que le royaume de Dieu soit construit, Dass der Heilige Geist kommen que kann. le Saint-Esprit puisse venir, Dass kommen kann. qu'il puisse venir Und dass kommen kann. et qu'il puisse venir. Gott ruft Herrscher. Dieu appelle des gens pour régner. Gott ruft Herrscher. Dieu t'appelle à régner, Zu herrschen. à régner. Denk dran, diese Verheißung von Josua. Pense à cette promesse de Josué. Jeder Schritt, den du machen wirst, Tout pas que tu vas faire, wirst du das Land einnehmen. tu vas prendre le pays. Du bist gerufen, ein Josua zu Tu es sein. appelé à être un Josué. Eine Josua zu sein. Tu à être un Josué. Du wirst manchmal gehen. Parfois tu vas aller. Du wirst nicht an der Klagemauer stehen Tu bleiben. vas pas rester au mur de lamentation. Du wirst nicht sagen, Gott, warum hast du das zugelassen? Tu vas pas dire Dieu, pourquoi tu as autorisé cela? Du wirst sagen, danke Herr, Tu vas dire merci Seigneur. ich stehe auf Moi je me lève. und in deinem Namen gehe ich. Je vais aller en ton nom, In Jésus. deinem Namen gehe ich. En ton nom, je vais y aller. Und du wirst sehen, Et tu vas voir dieses Feuer Gottes wird kommen. que le feu de Dieu va venir. Es wird kommen. Ça va venir. Und dämonische Mächte werden gehen. Et les puissances démoniaques vont partir. Und Gott wird dich rufen Et Dieu va t'appeler als Befreierin, en tant que libératrice. als En Befreier. tant que libérateur. Gott liebt Befreier. Dieu aime les libérateurs. Gott liebt Befreier. Dieu aime les libérateurs. Empfang es. Reçois. Du hast so viele Jahre auf der untersten Ebene gebetet. Pendant des années, tu avais prié dans le niveau le plus bas. Du hast in der untersten Ebene gelebt. Tu as vécu dans le niveau le plus bas. Und Gott sagt, ich möchte dich Et erheben. Dieu dit, j'aimerais t'élever. Ich möchte dich erheben. J'aimerais t'élever. Dich erheben. J'aimerais t'élever Auf eine andere Ebene. à un autre niveau. Ich bete, dass du Träume bekommst. Je prie que tu aies des rêves, Dass du in die unsichtbare Welt reinschauen que tu kannst. puisses regarder dans le monde invisible. Nicht, dass du Angst bekommst, Pas que tu aies peur, aber sondern, dass du herrschst. mais pour que tu puisses régner. Du wirst herrschen. Tu vas régner. Du wirst herrschen. Tu vas régner. Empfang es gerade. Reçois maintenant. Wow, es kommt. Aber du, wo zu Hause bist, es kommt. Si tu es chez toi, ça vient. Es kommt da in deine Wohnung, in dein Haus. Ça vient dans ta maison, dans ton appartement. Gott spricht gerade zu mir. Dieu me parle. Du wirst auf eine andere Ebene gehen. Tu vas aller à un autre niveau. Und du wirst fähig sein, für Länder zu beten. Et tu vas être capable de prier pour des pays. Du wirst Beispiel für Russland beten Tu vas par exemple prier pour la Russie. und wirst im Geist wie in Russland rumlaufen. Et dans l'esprit, tu vas te promener en Russie. Und diese geistlichen Mächte werden ihre Kräfte verlieren. Et ces puissances spirituelles vont perdre leur force. Gott möchte, dass du auf eine Ebene kommst, Dieu aimerait que tu arrives à un niveau wo du für Länder beten kannst. où que tu puisses prier pour des pays. Wo du ein Befreier wirst. Où tu vas être un libérateur. Wo ganze Länder frei werden. Où plein de pays vont être libres. Dass geistliche Leiter frei werden. Que les leaders spirituels soient libérés. Dass Gefängnisse Que aufgehen. les prisons s'ouvrent.
dass Kinder Gottes von Gefängnissen rauskommen, Que les enfants de Dieu sortent de leur prison, wo Leute in Gefängnis der Religiosität sind, où les gens sont dans la prison de la religiosité, dass sie frei werden, qu'ils soient libres, dass sie frei werden, qu'ils soient libres, dass Gefängnistüren aufgehen, que les portes de prison s'ouvrent, dass Christen, que les chrétiens die jahrelang depressiv qui waren, pendant des années étaient dépressifs, in Armut gelebt haben, qui ont vécu dans la mit pauvreté, Selbstmordgedanken, avec des pensées de suicide, dass sie plötzlich frei werden. et que tout d'un coup ils soient libres. Und sie werden Kämpfer. Et ça va être des battants. Sie werden Kämpfer. Ils vont se battre. Seelsorgefälle. Des cas de cure d'âme, Sie werden plötzlich ils aufwachen. vont tout d'un coup se réveiller. Und sie werden Kämpfer und Kämpferinnen Ils vont Gottes se sein. libérer. Ça va être des battants. Oh, lauf noch einen Moment rum. Marche encore un moment, marche encore. Ist etwas wie frei wird in dir drin. Il y a quelque chose qui se libère en toi. Jede Form der Angst und der Religiosität wird weggehen von Toute dir. forme de peur et de religiosité va partir de toi. Du sollst wie ein Feuerfackel sein. Il faut que tu sois comme quelqu'un qui attrape, qui attire le feu. Du wirst schon auf eine Ebene kommen, Tu vas arriver à un niveau wo du nicht mit deinem Verstand betest, où tu ne pries plus avec ta tête, ton intelligence, sondern der Geist in dir drin mais c'est ton esprit en toi wird dich auf eine andere Ebene bringen. qui t'amène à un autre niveau. Und es wird stark sein. Et ça va être très fort. Wird stark sein. Ça va être très fort. Du wirst Zeiten haben, Tu vas avoir des temps wo du betest, où tu vas prier, wo du nicht mehr im Geist in deinem Raum bist, wo du bist, où tu n'es plus comme ça dans l'esprit, dans la pièce où tu es, sondern bist an geistliche Orte sein, wo Gott dich hinschickt. mais tu vas être dans des endroits spirituels où Dieu t'emmène. Gott ruft dich. Dieu t'appelle. Gott ruft dich. Dieu t'appelle. Gott ruft dich. Dieu t'appelle. Wow. Oh, empfange gerade. Reçois maintenant. Empfange gerade. Reçois maintenant. Empfange. Reçois. Der Geist des Todes wird weggehen. L'esprit de mort va Der partir. Geist des Todes wird weggehen. L'esprit de mort va partir. Es wird dein Feind werden. Ça va devenir ton ennemi. Propheten haben immer einen Feind. Les prophètes ont toujours un ennemi. Und immer der Geist des Todes. C'est toujours l'esprit de mort. Und du wirst lernen zu Et tu konfrontieren. vas apprendre à le Du confronter. wirst ihn Tu vas konfrontieren. le confronter. Und du wirst ein Träger des Lebens Gottes Et tu werden. vas être un porteur de vie de Dieu, Des Lebens Gottes. de la vie de Dieu. Wow. Oh, lauf noch eine Minute, gerade Marche rumlauf. encore un moment. Ich spüre, wie einige Leute gerade in eine andere geistliche Ebene kommen. Je sens comme il y a des gens qui vont comme ça dans un autre niveau spirituel maintenant. Einige werden Erfahrungen machen, wie sie noch nie gemacht haben. Certains d'entre vous vont avoir une expérience qu'ils n'ont jamais eue avant. Jetzt auch bei dir zu Hause. Aussi toi, chez toi à la maison, Sei kein Zuhörer. ne sois pas quelqu'un qui écoute un auditeur. Geh in eine andere Ebene. Va dans une autre dimension. Heute Abend ruft Gott Ce soir, Dieu appelle tausende Leute des milliers de personnes in Europa en Europe auf eine andere Ebene zu gehen. à aller dans un autre niveau. Nicht mehr mit Trabi beten, Pas prier comme un trabi, sondern mit Power. mais avec puissance. Mit Power. Avec de la puissance. Oh, la basse katapako, la basse kete. Feuer Gottes. Feu de Dieu. Wow. Dazu sind Leute hier, wir laufen Écoute, ce soir, il y a des gens qui marchent ici und du spürst gerade, wie Gott mit Feuer deine Füße berührt. et tu sens que Dieu maintenant touche tes pieds avec du feu. Wenn du da bist Et si tu es là und du spürst gerade, wie Gott deine Füße et berührt, tu sens que maintenant Dieu touche tes pieds, komm nach vorne, stell viens dich hier hin. devant ici, mets-toi debout. Stell dich da vorne hin. Mets-toi debout ici devant. Komm einfach nach vorne. Viens simplement devant. Ich spüre wie heute Abend so. Ich sehe gerade ein Bild, ich sehe gerade wie Je vois une image. ein riesiger Engel da ist Je vois comme il y a un immense ange qui est là. und hat so wie ein Eimer mit Feuer drin. Il a comme ça un seau avec du feu dedans. Kommt bis nach vorne noch. Venez plus devant encore. Kommt einfach. Venez simplement. Und ich sehe, wie diese Engel wie Kohle rausholt, dieses Feuer. Et je vois que l'ange sort des morceaux de charbon Und er möchte dein Herz berühren. et il voudrait toucher ton cœur. Wo der Feind probiert hat, Tod reinzumachen, Où l'ennemi a essayé de mettre la mort dedans, es wird Feuer kommen. le feu va venir Und du wirst wieder leben. et tu vas vivre.
aber prophetisch leben. Vivre prophétiquement. Deine Gedanken werden manchmal so prophetisch sein. Tes pensées vont parfois être si prophétiques. Und vielleicht hast du manchmal gedacht, du sollst nicht träumen. Parfois, tu pensais que tu n'as pas le droit de rêver, Aber es ist kein Traum, mais ce n'est pas un rêve. es ist etwas Prophetisches. C'est quelque chose de prophétique. Es ist Feuer. Ce feu, Es ist Feuer. c'est ce feu. Lass es heute Abend kommen. Laisse-le venir ce soir. Lass das Feuer Gottes kommen. Laisse ce feu de Dieu venir ce soir. Die Gedanken des Todes, Les pensées de la die mort nicht wollte, dass du reinkommst, sie gehen jetzt weg von dir. Sie gehen weg und die Tür ist offen. Du kannst reingehen, sagt der Herr. Du kannst reingehen, es ist jetzt, es ist vorbei. Du gehst in die Verheißung Gottes hinein. Im Gebet wirst du ganz weit gehen, ganz weit gehen. Danke, Herr, dass heute Abend dieses Feuer da ist. Merci que ce feu est là ce soir. Es ist Feuer, Que ce feu, es ist Feuer. ce feu, Dieses Feuer wie mehr Kraft hat als jeder Seelsorger, jeder Befreiungsdienst. Das ce Feuer feu Gottes. qui a plus de puissance que toute cure d'âme. Vater, soll so brennen, dass es fähig ist, anzuzünden. Anzuzünden. Ce feu qui est capable d'allumer, Wow. Dass du andere Leute anzündest. pour que toi tu allumes d'autres personnes. Danke, Herr, dass dieses Feuer jeden Schmerz der Vergangenheit löscht. Es weggeht, es geht ganz weg. Was Leute dir angetan haben, das Feuer kommt rein. Das Feuer kommt rein. Und du wirst prophezeien über die Nationen, sagt der Herr. Du wirst manchmal Länder sehen, und sie sehen, wie Gott sie sieht, wie Kinder. Und du wirst sie im Moment so im Gebet adoptieren. Und du wirst für Länder beten, du wirst für Länder weinen. Aber siehst du, wie Gott dir so Zeiten gibt, wo du ganzes Land adoptierst in dir drin. Wow. Und während du dann betest für diese Länder, sehe ich, wie ganz viele Engel runterkommen, in das Land reingehen. Das ist mal eine wunderbare Arbeit. Deine prophetischen Gebete werden Engel über Länder freisetzen. Ist deine Berufung. Ist deine Berufung. Jahrelang wolltest du weglaufen, aber Gott hat dich immer gezogen. So wie am Ärmel sagt, hey, du gehörst mir, nicht weglaufen. Und jetzt stehst du heute Abend vor diesem Gott, du weißt es. Und weißt du auch, dieses Feuer kommt und verbrennt alles in deiner Vergangenheit. Wo du Leute nur manchmal glaubst, du musst dafür, bezahlen dafür. Gott sagt, nein. Deine Vergangenheit heute Abend ist wie ein Feuer kommt und alles weglöschen, alles. Und der Friede Gottes wirst du kennenlernen, wie du noch nie gekannt hast. Und du wirst ihn an Orte bringen. Danke, Herr, dass es ein ganz neues Feuer heute Abend kommt. Es wird nicht mehr so kurz und klein beten, sondern es ist so wie Gott deine Augen heilt und dass sie ganz weit sehen werden wieder. Du bist in der letzten Zeit kurzsichtig geworden. Gott sagt, ich berühre deine Augen im Geist und du wirst wieder weit sehen. Wo der Feind dir alles zeigen wollte, was gerade vor deinen Füßen ist, Gott sagt, nein, ich will dir zeigen, was weit ist. Weil im Geist wirst du weit gehen. Und heute Abend berührt er deine Augen so. Danke, Herr, für diese neue Zeit, die kommen wird. Vater, die Schwere wird weggehen. Und du wirst öfters manchmal so die Leichtigkeit spüren um dich rum. Und du hast es manchmal schon erfahren, dass plötzlich so alles leicht wird. Und Gott sagt, das sind, wenn Engel um dich rumstehen. Dann wird alles ganz leicht. Und ich sehe, wie du öfters dienst und mir dienen wirst, auch das Wort verkündigen und wie Engel immer da sind um dich rum. Und da wird es leicht sein, sagt der Herr. Diese Schwere, wie du als Mensch manchmal tragen musstest oder erlebt hast, wird dann weggehen. Engel werden deinen Geist erheben. Das geschieht gerade jetzt. Engel berühren dich. Und das wirst du öfters im Leben spüren, diese Leichtigkeit. Und du wirst wissen, wie es im Psalm steht, sie werden dich berührt, dass nicht mal deine Füße mehr an Steine anstoßen. Wieder machen.
Danke, Herr, dass heute Abend ein Anfang ist. Danke, Herr, dass auch Leute, die zu Hause sind, plötzlich einen Schlüssel der Autorität bekommen und sie wissen, Merci que les gens aussi à la maison, chez eux, reçoivent une clé pour l'autorité et ils savent, und sie werden in andere Ebene gehen. ils vont aller dans d'autres niveaux. In andere Ils Ebene. vont aller dans d'autres niveaux. Vater, wird jeder Staub, die gekommen ist, weil sie in ihrem Leben so viel Staub fressen musste, er wird weggehen. Und Gott wird Öl gießen über dich. Gerade heute Abend. So wie Gott dich salbt mit Öl. Und du wirst Verständnis haben für Leute, die diesen Staub auch gefressen haben, und du wirst Heilung bringen. Es ist eine neue Zeit. Eine neue Zeit, danke Herr, für Autorität. Diese Leiter, wie bei Jakob war, kommt gerade runter. Und Gott sagt, diese Leiter wird öfters da sein im Gebet und du wirst hochklettern. Du wirst nicht warten, bis Engel runterkommen, sondern deine Neugier ist so stark, dein Hunger ist so stark, dass du die Leiter ein Stück hoch wirst gehen. Und das gefällt Gott. Und das gefällt ihm. Lass Moment noch haben, wo wir der Gegenwart Gottes sind, Laissons encore un moment la présence de Dieu être là, wo Gott dich berührt, où Dieu te touche maintenant, wo Gott dich berührt, où Dieu te touche maintenant, wo wir anbeten. où on va encore adorer. Wenn Martin noch Eindrücke hat, kann er sie weitergeben einfach. Si Martine encore quelques impressions, il peut les donner. Wow. Lass uns Moment in der Gegenwart Gottes noch sein. Restons encore un moment dans la présence de Dieu. Ich glaube, dass Gott noch Offenbarung hat für dich. Je crois que Dieu a encore des révélations pour Dass toi. Gott noch beten möchte mit dir. Dass Gott noch reden möchte Que Dieu mit dir. voudrait encore parler avec toi.